Lamsogo bayapsong tini haino hai kaisa chikonsa kwtal notification nainai, o notification wngkha Government of Tripura ni Ram Thakur College o guest lecture twlangnani bagwi o notification nongkhorwi phaikha 11 tarik October 2023. Bayapsong walk in interview maidome Ram Thakur College o guest lecture twlangjaknai. Obo tabuk application rwnani bagwi candidate rokno sahorjakha, hwnkhe o jagao tam tam subject tong naidi. O jagao subject tongo Bengali, English, Education, Political Science, History, Sanskrit, Physical Education, Kokborok, Human Physiology, Zoology, Mathematics, Physics, Chemistry, Computer and Tally, Economics, Hindi, Botany, Environmental Science, NCC, NSS, Commerce ba M.Com tei Management ba preferably Tourism. Hwnkhe bayapsong o jagao walk in interview maidome college o guest lecture twlangnani bagwi o notification nongkhorwi phaikha. Hwnkhe bayapsong o jaga interview rwna thangphuru tamo tamo document ma twlangnai obo candidate rokno sahorjakha. Original certificate ma twlangnai tei photocopy ma twlangnai application tei plain paper application ma khlainai. 19 tarik October 2023 o date o interview wngnai to the office of principal Ram Thakur College o Agartala at 11ta AM mo interview wngnai Ram Thakur College o. Hwnkhe bayapsong jara rwna muchungnai rok o jagao naidi application khainani bagwi qualification bwswk nang, at least 55 mark wngna nangnai master degree o. Bayapsong level in the relevant subject. Phiya o je sakao o subject je rijakmani o subject tongna nangnai relevant subject master degree o. Hwnkhe tei o jagao jara ST, SC, PH ba PhD degree holder candidate rokni bagwi hwnkha khe 5% relaxation tongnai o jaga sajakha. Tei o jagao jara NET, SLET ba PhD holder candidate borokni bagwi priority tongnai. Hwnkhe jara qualification gwnang rok, jara apply khaina muchungnai rok, norok khaimanai. Hwnkhe o jagao interview wngnai face to face guest lecture ni bagwi engagement face the interview. Obo hai khe interview nawi merit list khaijaknai maintains state government ni onusare tei o jagao payment tei honorarium rok hwnkha khe abo je state government ni no o jaga from time to time o beton o jaga boni state government ni through twi no beton tongnai. Hwnkhe jara application khaina muchungnai rok, jara interview rwna muchungnai rok norok rwi mano 19 tarik October 2023. Hwnkhe jara interview rwna muchungnai rok rwi mano 19 tarik October 2023. Hwnkhe aswkno haino hai jotono hambai.